mizo te hi huaisen ram le nam ta na nun hlan phal nam kan ni a tun ma tang reng in ma ni khwa le tui tan chuan nun kan hlan phal ani ngai kha lal te lal na hnuaya tlom ngai le huaisen takin an lo nung to thin a chu nun zemoi le ro pui zet chu kan la chom nung zel a then khat lai a chuan a mei awa mit teu thin em a eng de chau ani ta fo mai châu lệ châu ngầm lệ ngầm chu ain man be fowa ro pui ni du zok awang a nun chan ta po anom reng a tlom zok angalang ding chang tha zok po anom na ro e bo hun aum a nung tol hun po aum thin ang hian kan nun dan kan en fi angai ta hle mai nam huai sen mani khua po ni mai lo thenom khua po ni lo trong in ang man to na khua zonga hriat thei khopa huai sen nam kan ni a mi huai sen chu an ma ni chau po in an huai sena midang ta sul ron ngam tok leka huai sen po an ome awa mizo mi pami je ta lo em kan zorom khovel in boruak du om lo le ngai thak nom lo a hring ta fo maya tu ma sel dem tur kanom hau lo kan zawai in kanin en fe angai to ani nu le paten kan fa te kan fuina sat angai ta hle mai huai sen turte rin om turte le te ma turten arual a ho chuan huai tak mani venga chuan thlawang ho tu nei awang a huai tak a om thei mi venga chuan trick po tingam lo tur kha mani venga chuan avok lal len ve thei tho ani ome mi hring mal le mala in cho ton te hi nun nei lak sak thei em tur chuan kanin ne so lu tuk thei don em ni ka ti a tu thala min soi sa thei tu tur wa chongot thu om su kan in ngama kan in cho ani ro chuan fair taka in mal be ngam hi mi huai sen zia ani ania thente zar a zungol vei anti angchi a huwa huai takha amal chuan akal zum zu mai anti chuan amizo tlangwal ji lo hle don ani sakei chu ama chau poin a huaya a ho chuan vok poin mi an chil hum ve thei ma na